Цъыккаты Владимиры уголовон хъуыддагмӕ тӕрхондоны ӕркаст ногӕй аргъӕвтой. Иннӕ ӕмбырд уыдзӕн фыццӕгӕм февралы боны ӕртӕ сахатыл. Азымджын кӕй кӕнынц, уыдоны фарсхӕцджытӕ тӕрхондонӕй ракуырдтой аххос дарыны ӕрмӕджытӕ иуӕй-иутӕ хъуыддагӕй сисын. Ахӕм хъуыды раргом кодта Дзампаты Оледжы адвокат. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыцы ӕрмӕджытӕ слестгӕнджыты къухы закъоны бындурыл нӕ бафтыдысты. Ныхас цӕуы ӕвдисӕнты ныхӕстыл ӕмӕ экспертизӕйы хатдзӕгтыл. Азымджынты адвокатты ма фӕнды Цъыккаты Владимиры мард басгарыны тӕрхондоны акт дӕр уголовон хъуыддагӕй сисын. Раст ма сӕм нӕ кӕсы уый дӕр, ӕмӕ развӕлгъауы слестгӕнӕн мадзӕлттӕ рӕдыдтытимӕ конд кӕй уыдысты. Уый нӕ, фӕлӕ, дам, азымы дарӕг хатдзӕг дӕр раст конд нӕу. Ныр Цъыккаты Владимиры бинойнаджы адвокат Сихъоты Анжеликӕ тӕрхондонмӕ разы кӕй нӕу, ахӕм хъӕппӕрис бахаста. Тӕрхонгӕнӕг аргъӕвта хъуыддаг майрӕмбонмӕ, цӕмӕй йӕхӕдӕг ахъуыды кӕна ӕмӕ уынаффӕ рахӕсса. Абон нӕм байхъуыста, иннӕ фарсмӕ дӕр байхъуыста. Ацы ӕмбырды бахастам, разы кӕй не стӕм, ахӕм хъӕппӕрис. Хъуыддаг ӕнцон нӕу. Кӕд бахъӕуы цалдӕр сахаты, цӕмӕй уынаффӕ рахӕссой, уӕд ам та хъӕуы фылдӕр рӕстӕг, цӕмӕй ӕвдисӕн гӕххӕттытӕм бӕстонӕй ӕркӕсой.